Chionsi kwa manyiri duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuricheze cyo Chionsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi Chionsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps Chionsi no chire boigo na bukugura chi curtain rods, hood screws, chigulu Chionsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Muno mwancho moyere kada bategereta seni kiandize tivina roiga tute yabase mo kuruchinse mo cyanya rivali cha tete biwa iganse mo kitoli na rero yantu bateria bagari ya bene yoko bano yo kabire e goalkeeper emyake minga chinse mo chiri cha Gor Mahia agonte binago soreti ulinzi gate bilabu binde kolenda sebono nigara se e kocha ase chitimu chorongo rwaguzi obere kocha nsemo ya Bomachoge Barabu FC ngake mo konjire nsemo ya coaching ase timu ya Busi FC gatie chinde na terera mange igoro ya kirikia mukore karira mwana ye chigosori bwango iga ile tare ameka na Steve Biko ile tare manyakanete sana no nsemo chiri cha South Africa timu nyanda ke kairi Steve Biko lirwete koru ndiamano mora ya Steve Biko lirwete South Africa bore ngie karo mongwano lia 82 yarenge gati mwaka 1977 78 yabo tata boranga ga gogetuko na liri ya siteko linga igarenge human rights activist lakini ende na ando koranga ya majitiko mpweka na nje no ngoro wa niranda abantu njere ya magose yende ko ngiride no lia rwete. Okay yo mwaka ibono ibolere around abo ngubore 1977 October okay na mbili nje wano tindi chenzi na ngende ko clock ya miaka area koliko koboko. Okay ayo jenzi ata millennial na wata ko bugate millennial na tempo atati tore bandori wa Gen X. Okay akikora amangana ya Gen Z abirenga essence mo ya siasa kwende somo pira araja nechi group ne chiga na kirabe bana babachire buge Gen Z bachire buge kinende mbiyabare kiyagara no bweno bakorwanera ngenda bazaba tabanga batitenga kingia babasago chaiga mba na federation chito mbanze bakora bintu boronge kiyagara ntubwata abantu bona bagutumurika abantu bafite pressure ndo jingera basaka babia. Okay mete kana cha kana te mwancho bili una gutebora kanka itole tima yanda ke aikanka itole ndake kiroko na direction buna twache una bagani na kito wika mbia mono iga mora sakuru kwa ekenyaruge ko kunyankororo ande abande bamanyate una rige na ngumbosa lakini abipaka ine nyangoro igere anda kerera sub location kerera location Keumbu division nyaribari chache so ekaro mogo cha guru Keumbu emogo bwati njere kogenda igare lakini no mutarika nyabisabu mwa branch ria sa rigena matake mwa branch mwaso ekenyoreke. Okay kuna yantekia sana igo Steve Biko na koruchinse mechi gase bali batete ko mwanya mugano yoroche ebikombe ne binge biraiga imipira ne menge nembwate golden boot yiga kumechi sana mbwate golden boot na nje kimete kwa bete goalkeeper na kibona golden boot yego chana re goalkeeper mbia mono moraria ne goalkeeper nde na bange sana bange baitu bamete ne goalkeeper nde lakini ndase bali tu abere nabo nabatu akujiri nabo
mpamanyete ng'ana nomia sana ndekinde gatigati ngwakande nambende yose getigati neba midfield neba defense neba striking ngwakande Gwakorose ngwaka kwarenge. no bono ngwakande tira retire currently ntobwate ligi ya Kenya Premier League ya wazee era active and togwaka nabone weekend area eta twarenge Eldoret mutinyo gocha tukare Nairobi so ni active mpaka boniga Kisi wazee. Okay. Wesa bono tari go esa bono esa wazee tori goalkeeper midfield go chimoto. Ekaro abere bo bengore ne gondi lakini rende karo torojenga department ya goalkeeping imbiere mutungu wakamono sometimes na ka defense ko ngana ngaki banga neretigo singa ki ekilabu getagete so ngwa kana mbende osigeti Ametomaga no mwana sara na ntoka niko nyuma nya kurenda ndakese bali batete komanya Steve Biko ngikiro nyo tigore yabo kwa sori bwao ko gukira tarasoma na ya professional football kire ko bebne bibichete nyo nyo ritanda ke gukira mana chirete chiko sori ni nyorete karo turabake ntu abwate abatata baito neki abisokoro ni nyorete ngaro twarenge skuru tu agatamire ekaro tuigure mepirere mono ise itatu akoyeri nyanterago matukanda bagantu bagenda guki town na boto bagire no kugura mpaka town kubwati tuchikoronga kibago kumupira so tuanza ko develop passion ye gacha ya mupira kiagara seita anene mono basa ko boli tingari ngano nyore mo mnyoki seita nambe na yabantu barana ba mupira gwoka asa babu neri nga aba batutangane tisokoro chito gocha n'abantu banje to mupira bono yari kubitere tubanza kubwati muri yo bakatoja kanyora twanchira umupira oyo kazwa konyora ngakie nyinge no chanyumba gaiga ndo konyora igoranya mipira ebikombe ebintu biko genda no mupira ebikoro tobiye mipira chinet chye mipira uniform yo mupira kerege ndo godina mangano mupira nasinge njeringa ekero umuntu batanga inare mutwe abaro kiringe direction eto gochiyo konyoranga eto kubwati kwanya rwabwati ruchiyo onda isira nyoro mupira kuga konyorero ngoli haya mupira rai sana okay sana eyona ya sana na kitanda kwa rua mange na Steve Biko na nyambo kubata na ito na moro beriwechi ngosori na inche demo Steven Captain 001 tuwe babuto bwati ya siyame metandao Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net kuongea inche demo Steven siyame metandao Facebook demo Steven Captain 001 Baba tanda wasanga mange igoro yao ni metena makonya teko ba kuwikira ni wikira boni ga sense mechi ngosori ni nyanda kese boni ga ngosori babono kali raisi ko kina kurechi ligi chense ko sense sub county league wikare kane super league ose premier league kule ndaye na Kenya ya nyarikane to karekana se ligi chiche igoro imyaka iri ne koro ndiye mono moraria engaki ya ito mbasa gukwanira mono ngakiri ntu abwari ndo ka passion ngakiri basanchia rengo obuya no yabona tirata bagose basanchiro lakini rende karo kombe ngakiri ya ito ngaki ya bono kuma jigora boni ganera badari ngakiri omanyete into nabo twagakire asengencho manyinga to bwatengana umupira to gwaka igente getanga no mupira abinte binde bya bwati maega lakini boni go konyora igente kanene batanga ndibuto ne chibesa atara mwagwa ko mupira wake saunga irenga nkonyora manya gwa ko mupira oyo lakini ngakiri ya ito nche munangi nyorete kina abokire mambia onye tari skuru igongo imokaneri sakara mupira oyo twagatingire bweri sakara kwanyora twarigani nawa murabande twasokire etogo ito mupira rituko rigima none jigasi twara kwa unyumba ngakie nyinge kwara konyora ntware gochikora etoja kunyera gatwara utogere korangere ngai moberete na kunyora ngage ntongere chiombe ntwate beti tusukie ndwade tutusibie bito ndwade utokore gento gete yani amanyinga itogarenge mono umupira nande bono twari gento ge discipline ngakie ribone discipline ngo majiko bayarengere igorake unlike kinga kicyaboniga basagurire abantu abanga bakizachi aba players abange ebintu ebinge bagotumeka biri bironke regara bagota konyara ba Mario yo gotindia Mario yo komenta chinguru ebintu kabire ebyo ebienga kiri eto togare ko ndobwatense icho igoma tanya kwa kwandege tia mazoezi na mazoezi yogochia urolia za mazoezi ile okorete buno ko bekombokia no mupira na bogocha kugwanja igo konde bike kunda isi konde bona kumanyikana chili gichegoro ko ikaye kwa mabagasa chitimu chinye nayo ngwate byo lenzi Gor Mahia ne chinde na Kenya arikanete bono kunyarekana gwaje kunyarekana ko rwase inchereria twara okora mazoezi injere twara kwa ko mupira passion iri twabwate egaikera bono
abantu manyete chikwene chiarengo bikombe bike abantu tware gwaka biarenge ma so abantu bari gocha barigereria ngakiri technology kana tera aba advanced konya umuchezaji umurusukiko rwelebe ya muguchie yende yarenga akongu gwetani muna bibere boni komete na bako genda emitandao jirekange kwanyare kwa bintu byo byachira ari byabekirwe gukwacha kuriwa ngaki ito na simi njiarenge so yare boire romonto kero kende umuntu uri wanchito umupira abantu bagakire bagokororanga no muyoro no bwate discipline gwende bakobwata okoboko bagotambuke bakwirele bende so igontu abwate abantu turatebe chi scout ngakieria ntobwate scouts bagatubwatire kagotambukiria akobekire level gete bono kurwa bunaye kwansire korosi erieta gokonde gochimoto Gor Mahia ulinzi na kigeto bono ina ritangane na korite school 1997 so ngara agenda mepira nere ba tukuruke yobo bro ye secondary schools ngana agenda ngatamba sana kana tamba izo ni kabwatia team nere ariko rukunya bari shuga yari kuwaka twagakire Western Region na Chiabo Pan Paper Western Stima ingakiyo Kitale Municipal Rangers ngajanga join timu eyo yare gukora mazoezi gianjere ndona so ngakienge sana na bereto no dore woka na babo coach Vincent Nyaberi the late Mochama ne group ende abachezaji group bondi yango yane yare ngoro yakabwatere group bondi gare ku Kennedy Orari so karaji ko rigereria garanga kamura ka kana bungu kapwerete ngaire boli kara endaga gatemango Kericho so yange garo yangira Kericho ikabe bahati una na soete group bond imbere to ndabasa goteba season ya enusu season una na bere to akeiga ganyora erifarinero garukiruma ina Kericho gari oringo muikoyo ekarandora gatabo mwana watabone tuko balebe so gakwana buna akwane tena abantu ba ulinzi abakagate umabona umwana wine tutageterugora so elfari yo manyene nero mugitiko Kericho akangira mpaka Machakos Kenyatta Stadium Machakos aguno ulinzi yare okora mazoezi by then so bakarure moya pesisili amazoezi Machakos bona bonso wetu ulinzi iko so ngabere ulinzi na watu warengene group ya kina Onyiso na bande Nyangweso ne group wende ngabera abero na bere for some time aba ibiri bajogataba yaya nanye korega iga nabita kere boli kanga ngiga ragenda unabota kero nyore masoma de school batara koira genda masome school so ngaja koenero nane ngara agenda ksimpoli yake kajokoro automotive engineering bado kingwaga ki umupira bona ngagete bakini bona karo gento gagete ngaja kuru ulinzi neringa ngama konyara basani bane bari kirwingare school banyoreri baga basoire cheshi amonto te oire dibageri yo kondigia ngende cheshi akabisa bintebyo agateba yaya umwana ntoto getia so cheshi mwana otiga ende kwende ngao boli cheshi teringia bana kana chikwera nanga chigwake sabu nganyora ile ndingo chana kere ngoro magingo bera abaichori banya konda manga ya koranga mugari chitajiri sei no sababu mutai sababu byo kwangeregas ba banyanga ya na bantu ba bisite bintu byane ndona nyore yango ngere gateba yaya karona ngatiga ngagana bano tingwira no wano gingire terimo iga umupira shabana yabwate na Reunion City Stadium ngaenda ngaso gitotengerete iga coach ya Gor by then ngari gorugeli adero okonyora Kinde Stadium wano nero umbolinga aratemo kwani uko wapi ndio ya noonde lakini wano noonde ma shughuli chia nende yake iga wante binta itoko ramande yegeti so Gor na banso teigo watera una na pesa wale mabeti yo kurwa sehemu ya ulinzi akabaisi kake yoko ndaga swase timu ya Gor Mahia sirikali na timu yake ya around 2000 inki akorite gwikere konyora injari yairerete konyara kobaga gotigo mupira pi andake sehemu ya active football mutuko komokeigo kurana tore sehemu ya kabere
Garnet Electronics niko bakoletere eofa yirigurire gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibi kati ebintu binde aseriguri ryansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonjirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners n'ebintu bindi byo kutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igati ebintu binde ebinge buigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asuwanchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asumurubyiga amajiko n'amarago kubwatiwa niko bagutuka meyo mucyo kisi asenyombe manyekante buna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iyi nidukore igene ase bintu biri byo gutumika estima aserigurire insekegima. Nsemo ya kabiri muri beri Chigosoli na inche Demo Steven Captain 001 inde chinsemo tiarige na SMA ya Nyaribari tugosanganere Steve Biko reke muringe goalkeeper chinsemo cha Gor Mahia gati timu chinde na Sevono ore kocha okoro kitimu amangarengete nkoyo na ndake ekegori geke okira guike birengo bidi aigete na gueta ni twere nsemo ya kabiri nsemo tayibina no sote nsemo ya Gor Mahia wetira ko baisiko na korakarabuna no muya kwarenge wasoire Gor Mahia tibana kira ro mo wopete Gor Mahia na ndake ebikombe biri mu ngakire sengenjo Gor Mahia na time bere kwemoki ebikombe ebyaka yose yabere kwemoki ebikombe ambiye mono moragia Gor bone ngakie tobere to 2004 nabo tua koyeti buya sana lakini ende tingote banga ngakie yogori ya tambete mono ngajide gatoikere ngakie ri twabwate chiligi bere Kenya musukusko no rengoro twabwate twagarunga KPLG ani twabwate ligi ndia kwa KFF so igatoka asitwarenge federation ya tagete etwarenge group eri ari kupinga federation abo pobu mundo roenga kiri baba bakamagoro chiligi chirebere Kenya bakamaganya ligi bone ko ba focus yenene yare ko ba ase ligi ye federation na chitimu chiguna cha union cha renge cha bashapana ne chigurupu echo lakini chitimu cha mumia cha Gor Mahia chitimu chinde cha renka kana chinene ichi chiti chikeongolia chikagenda kando so na botu age to mupira bia lakini rende bono ndwara tujye tukwa wibaga dirika rokende ryo go represent a continent asinge njontu arenge eligeri atakere gose yamanyire ne federation wana mupira na botu tu agete tuguru the likes of Kenya Pipeline ochiarenge ba kinambani akina Pamso na tu arenge lige yamo akina Kenya Commercial Bank chabo KCB team chinyinge lakini ndona asinge ncho utagerete tingo nyoranga ngorenge kwende liria zit samye mwe usenga tingo nyoriti byanga ngorenge president ya federation gatoka bona tabuga tibirengere libia lakini na botu akoyeti na botu akorete kwirende utegabona mupira tu agetega ukandujitu kwa mupira kotebe usenga misiko uikatwara kwa Kenya ukaga lakini bentuara akoyeti mepira kuna Moi Cup ya rengororo na mepira ndeme keigo lakini watu wakorete bia lakini ngote wanga tu irete gekombe sisi ni watu abete ndujiti kuira gekombe lakini tu wakorete namba isatu nanginyorete ase ligi eyo lakini wone kama ucheka be batiembe ngachanganyora nipige tinjeri embe sana ekero natakire gosoka ngende Italy Serie B
Ligi ya kabere ya Italy. ya Italy kama gochika be bati embiti madingi kiabete na chitenga banambu obogo kwa wansiraga paka igora naraberete sana kugambeka isiko Kimina no kigia kwete injury. Injury itimanyitio korona chitenga nyora sine soft tissues chia zizi kanyore mechando bona ama to mupiro yo gonya gwa kariyo mara kwanya banya gutumika mariogo bakobeta chi painkiller na bintu bine kogenderete okorora ngako bokwa ne kogendera gusarikanta manyiti ekara ngoja kurealize nganyora nasire kuritoa bono obokongu bwasoire so naraberete isiko koboko kononye borire mattress tinare ko kubekeransi egente kigasarire birengere byane nande kamaguche gatoke ngakiyo abantu bari twachore tu kiagero monye si wa monye nero rweto mutirira tupago nyorete buyamo nagache Kenya nero tochoreta bachezaji bane nyorete bwana babere mbaroro Kevin Opio nendugu yae na injero mungwana na alengo abana bo bantatagete kora bagende trials yabo lakini bona ukibintu byanya ko bayiga nande batete ko sponsor Gor na Asante Kotoko ya Ghana bono batodutumire paka chitrax utakiregento ase team bagaja bakanyora ngo bokora bwangeire kiagera ninyorete buyamo nenga kinarengo amarietane na bete kago chenchigwa agere barete ba chigo father njiarenga se club barete abana ba kursobo bateme gusemba fix lakini ekarori achikorore bikwende kianero majano orenge agakanso egentekyo bono egente yonse ngiachi kongira buya kana rojenga bono inje nanyore opportunity kerogene natagere kogenda lakini bona bantaba asinge njitoro chinande kerokende keromora se team na nobukabira nabo ngoja bori bwachangira ekarota bwati muntu riguraria nabo konyora kerogene ba short change ibintu byabo Lakini maitembe yogente ko bagokweranda ke iguru ya omugano ko ndanda kitinga kitende usanga iguru ya obogosori bwao watere kukanyora injari korense meri ya Gor Mahia FC menya so bango nkyora ya iguru ya ebikombe bitoro cha igaso bwango to chikokorense moto bwate ebikombe ebi binge mbasa gotebe binge ebi bitoirete emepira tournament mono enka area rone abomba batata na babo sokoro na bari go gwaka kiagero basakogere myaka erikiraria kanyora nturatoka Yotato miliona agete data na no turusitia manyingayu okay basakogere bacha gere tari go 1934 kwanda kwande ngai na bari koira banyago paka myaka yegete na ndengore ngio 1974 kanyora nturatoka muna tata bagoteresa na rikero kende barete tenka erio mwarinka kurwiri bono paka bono no egoreteki no ere na ndibone nkai enero yabereke gutumika ntubwatenga to asinje makumbusho ya yomogaka na nini nguo katore every December 26 ya kero mwaka bobe katore ngaye yaruanererwa asaba kaka ne bichana so ngao kero roro tumanyete ngane egento kerige chisokoro gocha babutata nande nagento bono ke painde tie timu ya seita akigeto bwate teiga abe biwacha bene bya tournament ibikombe bine tournament twarairire nebinde mbia okay nebinde mbire bigacha bagachire iga ngora ngitwaraire ibikombe binge sana asinyari bari chachega na se chiwodi chimaga iga eke golden put ye egenega kombe kia begetua no moskenaro sirete kurukwa chacha uyu Ben Chacha igare ndugu ya former council ogaruguri Charles Maina Chacha so na begetege kombe gia getu within Keumbu division ngaimaji ko top scorer na ndi ko ngichi guri chiana chia gerete tukaja kuire gikombe kemo ikikere na kiege ngore ngikere kurumata so na gina bateberinga tari gori yoka ngobwata na nyagati ari na bonda gochenge ne tindi raisi go nake vya sana korende bona to kobato gukora nageseme tore na ya iga Steve Biko timanyanda ke ese career yawe ntambe taita around 97 ko gwate myaka 20 no ite 2005 and 6 wikira bange 10 active career ya so tolete samana gwate enkoyo ingiro chengereta so umupira ndabaza bateba ni ongonyire busengenjo weta ni garukene ntebe asa achievement nebintu binde umupira gente getangani ongitiri atambe umupira no kegera bonko genda korengana ne kurende kubanyara na soira senta kagerete ngana bone togoso ke bantu gwero chingo yo nyarebe
uyu no uri agerete timu gete uyu no na boko soa aso tarengerti gosoa igonda basa tanga umupira obero muya nendo umupira uyo onshepire namanyire binte binge discipline wise umupira ombekire biya nandi na tanga umupira onkonyire nandi bonkonye tena na mangana maruna binto binde tinje tukogenda umone myoriyo kiegera ngarengera ringa chingurwe chingonya gosarikaro gende kuchia binto binde tiganchibeke geti chinkonya igondo jenganchi nabo onkonye to shape ngabo monto umuronge nabo nakindega abantu nabange rogende nde role model yabo nabo ndabeti manya lakini manye tinga abantu mbale dabe role model yabo so nangote banga umupira otutambugirya tambe ndake chinga cyo ni mate kwa magayo kurwa sema ya active football kwa bera mangana yo mupira mangana FKF go cha chinseme chaiga kwa bera nsemo ya coaching bomachoge barabu FSM tukavango iga ntunda ya eta kwa bera ngake yamo gatie chikocha se team ya GUCC ya National Super League weather express ya ogio singio na TV goria ebiegwa bya bono asomo biro gusi asebono basagoteba ebiegwa biro rogo niga abana tubwate boniga azama ya football ibare dedicate sana na bana bale nabaya bale the talent ne rororo ogigere na bana goikomanya ngagyo ko handole abana kabirabo kiagera ogo chiko binte bikeigo wojiko bali bagake yo kwanyara abana barure kurwa seleni babale ko ndera bakonye kwanyara basere binte byao igo igento ndasabengeringa intubuna aborokia bose intubuna abantu bari tuage to mopira to karita ya role model na nini kero muntu no bwanza kumanyanga ngakibode kudil na bana abo ekero bwata abana nonye kero le nyomba oiko no manyete umwana uri okobeka bwango no manyete umwana okobeka ngora na nini bana bali turi kuba treat same oiko manyekero muntu ngakyo ko mu approach so ekero tore nabakufunzi gose aboroke bana aba njege ntonda asabekana nga ase kero uri okorokereria abana balia oika manyenga ebintu ne bingo bweta kokoro tali ngane igo jageti kwanza go shout kuka na nini igo tete performance kwa saba naba ngo iko obwa timba komanya kurumaya kurunyomba saru ngaki umwana oyo buyaboka manabwa temo chandonde ocha egere to banguse to baroke obwanchani ochiarie egere to kubarayo gotobera raisi andake chinga kecho chitima nani kiense ya Kenya norongo rwa gusi ruraga nyerere ko rwa Steve Biko Ratemu asama rangite nko ya sama tukare bose ko rubona egenteka nenda basagoteba tore na itubo ngai no boke kuruboniga maiga keiga tua na bwate birengere byo gosoa asinde boniga lakini nenga jikorigere ngaranga abana mbara abantu babwate talent njera kitora abakonye njera tora abakonye yukaneri nga wikane njenteme komenta masoma asinini egere nteme kwegeri abana aba nenje asenda abasukia keiga nabokonyora nawe ke lebogete so ntogende to konde bila ebe class ndoto geta tonyore kiagaro mupiro yo manyete konde to yo manyete ari ase manyete ngaika na are nero manyete agangitani yake na njini maite ngaitani ondake egere to konya nenchire kabire yo tuteme go boro busaba obungaini korwa sensemeye to konya abana bari muturo cyo bana muna mipira yi secondary ga seteiga nabo muna itubono chikoch nabo tubonete gocha ime twa egere twarigereirie twarora na twarore talent torango sintuteme gokonya abana bagwetani abo ne scout tore nabo konyora twebera ne chikoch chia minto de yayo mwana ntubwato mwana mutako mumbekera segete nabo konyora with time abana abasukira bakire gwekonya ndake bya sana konde chinga kecho ni maitebiro bya chire sana timanyese bali mwansi bakogori tiboni yegwetera se TV ya Ndizi TV timenengana yayo mwelio nereri ukoririe kamera area mbie muno egendo ndabasa goteba umupira lero ngwa kanore onde biensi mwana onde biensi utageta gwako umupira utageta obokonya ende ko umupira enda atambe intoro nakego barato twachire intubura bakufunsi toikange ekirio gusaba nabora nyore twagokonyire asitora akonye ekitutanyare nabo tugusaba abaminto batubwate si egere tubakonye musuka tambe ege tugende natebe mbie muno umuraria ne TV ya Ndizi kiagera enchera mwansire ko highlight okonya abantu abange igo tiga tusabira namaya nande tutebe nga umupiro ito
nonye kwa bwate miskos kwa boniga ntomanye tena onji federation chito njiri buyana bintu binde lakini nde bichana mubwate talent mubasa ko lose hope tiga tubwaterane tuskania kego erinda tororango nga tuachile lebe ngao sana Steve Biko asogo twaga ni wacha sense 7 maite torire bikombe baka bije bikoro twabirorire na dake Steve Biko onje buna kando na mangana yo mupira mangana yo bore minaro kubwacha sana mono mono bore migobo tugibwe chingoko nimbe ingote bimilwe mumanyi abo tarve ko chaiga so minara mangana ya chingoko so mia so we meko ndo mwancho moriali abuno ngo ikero mori ase ikero kyale rokia ense moye chigo so likuru ense me anyari bali taro sanganere Steve Biko oire kocha 7 iga konde myake mekoro olengo mo mono mona se timu ya ulinzi timu ya Gor Mahia FC gatie chinde entunera ndetero sanga mangese ntumugano oturaera onento beto sanga se entunde ende korenda abno to ikro mweli asere robuna botambe nchende mo Steven Captain 001 kendrago tengera ndize TV aiga no bansu mugusi